Атыраудан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы күн, Асу FM радиосының тыңдармандары, әуе толқынында құттықтау сазды бағдарламасы. Бүгінгі күн баршаңызға жайлы, арман мақсаттарыңызды ұштастыруға мүмкіндік сыйлайтын керемет сәтке толы болсын. Осы орайда 19-25 қазан аралығында өмірге келген әріптестерімізді құттықтаймыз. 19 қазан күні дене шынықтыру және алғашқы әскери дайындық кафедрасының аға оқытушысы Сауырбекова Гүлмира Лесбекова, журналистика кафедрасының лаборанты Ахметова Айнаш, пайдалану және техникалық қызмет көрсету бөлімінің коменданты Абдрахманова Жұмагүл Кабидуллина, 20 қазан күні қазақ тілі және әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы Балтугаева Жайлы Елепова, дене шынықтыру және алғашқы әскери дайындық кафедрасының оқытушысы Айтқалиева Ұлдай Зинуллақызы, азаматтық құқықтық пәндер кафедрасының аға оқытушысы Макашева Гүлбану Кабиджановна, 21 қазан күні азаматтық құқықтық пәндер кафедрасының қауымдастырылған профессор міндетін атқарушы Шаяхметова Жанна Бекболовна, физика және техникалық пәндер кафедрасының оқытушысы Тумышева Анар Айырбековна, жаратылыстану және ауыл шаруашылығы ғылымдар факультетінің референті Дүсекенова Табиғат Сейтжановна, 22 қазан күні білім алушыларға қызмет көрсету орталығының жетекшісі Жексенбаева Жаңыл Мизамбайқызы, 23 қазан күні биология, геоэкология және құрғақ жемшөп өндірудің ғылыми өндірістік орталығының лаборанты Құлбеков Сәндібек Қуанышұлы, қазақ тілі және әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы Нәжікенова Гүлшат Базарбековна, акт техникалық қызмет көрсету бөлімінің лаборанты Хайруллина Ұлмекен Алдановна, 25 қазан күні сапа менеджмент жүйесінің менеджері Кибадулина Алуа Жанболатқызы, азаматтық құқықтық пәндер кафедрасының аға оқытушысы Лукманова Нұргүл Аймұратовнаны туған күндерімен шын жүректен құттықтаймыз. Осы қуанышты күні сіздерге дендеріңізге саулық, шаңырақтарыңызға ырыс байлық, жүректеріңізге мәңгі жастық, көңілдеріңізге сезімнің шаттығын тілейміз. Аңсаған армандарыңызға жете беріңіздер. Сіздермен болған Асылай Өтеміс қызы, жақсы күндерде жүздескенше. Өмірге келген туған күніңмен бақытты болар дағым. Күніңді сенің тойласын елің, таусылмасын байлығың. Өмірге келген туған күніңмен бақытты болар дағым. Күніңді сенің тойласын елің, таусылмасын байлығың. Туған күніңде аллам саған шүкіршілік, әр баратқан күніме қамшы сапта өміріңде, күлкі сыйлап жүзіңе амандықпен жүрейікші, жеттік міне бүгінде. Өмірге келген туған күніңмен бақытты болар дағым. Күніңді сенің тойласын елің, таусылмасын байлығың. Басын байлаға жасты қосып жастарыңа, өтіп күндер бүгінде, күн мен айды алмастырап сәуле шашқан көгімде. Көрсем деймін өздеріңді 90-100 түрінде, сыйластықпен өтейікші мына бес күн өмірде. Өмірге келген туған күніңмен бақытты болар дағым. Күніңді сенің тойласын елің, таусылмасын байлығың. Өмірге келген туған күніңмен бақытты болар дағым. Күніңді сенің тойласын елің, таусылмасын байлығың.
бақытты болардығым. Күніңді сенің тойласын елің, таусылмасын байлығың. Өмірге келген туған күніңмен бақытты